Laipulan hüyange subscribers lan, teman moilan te hatüopa shemeiya mepu kahtoknyu ngene tampu, hüyange shemeiya mepu phei hatüopa kahtoknyu me jongne tampu-a, teman ünyulan ngohnang. Moilan-e tane ngohpu Mother's Day nyulan nyih-a peiye ngohnang. Tenyihpu nyulan nyih-a ngainyih 12 May 2024 nyih yahlak ngohnang. Üyin me ngohpu nyulan hüyange kahtoknyu mepu yane taipu nyulan jingne, yi-e nonpu üne iman jingne yoppe khampu yahlak nyinyu ja ngohnang. Ine she ima-a, nyulan nyih-a nyih lep ipu me yahlak wongpong. Hatüowa hangke yahlak she ima-a, nyulan nyih me hei yoi nyulan te kenpu yehaolak wongpong. Hüpoi hipak phi me hayimlan teman-e ünyulan te iye shipu üne wangshim ümei haowe ngohlak wongpong üne haowe ngohlak jingne ngangha. Tenyihpu video me teman moilan-e kahtoknyu ken phi me nyulan nyih-a hangke yah üne nyulan nyih me hangheling, hatüopa teman moilan-e shinge taiha. Mother's Day nyulan nyih-a yoiyoi nyih hüyangpoi hipak ja me yahnang. Yoiyoi nyih she ikema date-a yoiyoi ne mengne ok, hüyangpoi hipak ja me ikema, nyi shepupa hatnyoi nyih May likyang me yahpu ngohnang. Tenyih ngainyih yah-e ngohpu modern Mother's Day shao me-o, Mother's Day-a yah-e peipu ngohnang she inang. Ancient Greek lan-e üshong wante mo, iman-e khampu goddess Rhea she minpu te yi-e none peipu she inang. Hüke mo sha-o India minhoi Durga Puja-a Hindulan-e goddess Durga te yi-e none sha te ngoiye yah-e peipu ngohnang she inang. Kahtoknyu me phone me jahei ja phei ngaopu yo me Mother's Day nyih sheyong she ngaonang she inang. Wangpeng lep ipu me 122 millions kahtalan-e yoi nyulan te phone ne mengyange ngaonang she inang. Mother's Day celebration-a kahtoknyu me mo mopu yo me lüm shupupa she inang. Christmas hei Easter Sunday mo nyi phei me Mother's Day-a third largest celebration ngohnang she inang. Sha-a ngohpu modern Mother's Day-a Anna Jarvis kaiye wangpu ngohnang. 1908 me üwangpa Mother's Day-a Grafton Church, USA me yah-e ükhong wangpu she inang. America me Woodrow Wilson president ne ngohwante, Mother's Day-a America khongkümpu me yahlak wongpong she iyange, 1914 me law pass ne tampu ngohnang she inang. Hüke kahtoknyu ken phi me 1914 me wange Mother's Day-a yah-e taipu ngohnang. Yahyange tailak-a, Anna Jarvis, founder of modern Mother's Day kaiye, kahtalan-e Mother's Day-a pheilai yinkempu lam me yahpu ngeyange hatüowa yeshu she iyange, ya me ngohpu shingnyu nginyu khongkümpu winyange, yeshupu tinge yilak jingne hokpu she inang. Üne-o, yelakpe yahyange taipu-a, Anna Jarvis aohi kaiye Mother's Day ükhong wang, ya-a yoi hayimlan yepu yepaipe 1945 me kahtoknyu mepu yane taipu she inang. Pheilai yinkempu lam me, kahtoknyu me jupiang hüyange card sha Mother's Day nyih shesak she inang. Üshong wante-a nyulan nyih me yoi hayimlan-e yoi nyulan te yong laopu letters lan hei nyane ngohyangki she inang, hüyangpoi tenyih ngainyih-a cards lan sakyange hei phanang. Nahalan-e iman ju me üwangne ngaowe wangpu-a, ngaowangpu she inang. Hatüopa ngao me yaphanyange, kahtoknyu me ngohpu ngaolan me, ünyu mother she ipu-a, letter M me wangpu sheyong she ngaolan ngohnang she inang. Üshong wante mo, liye taipu nyulan hüyange üyin me ngohpu nyulan-a, jupiang kaiye symbolize ne mengyange ngohnang she inang. Ünyulan kahtoknyu mepu yane taipulan haone, üheng jupiang jonnang she inang. Hüyange ünyulan üyin me ngohpu haone, ütak jupiang jonnang she inang. Hatüowa sha te ngoi teman-e jone peinang. Üting hüya ngaolai-e yeshing, hüpoi jaipu hüyange taopu ngaolan hisap me, nyulan yo me wangpeng she shoipu-a, Lina Medina ngohnang she inang. Ya kaiye wangpeng nga me, netan naha ja pupu she inang. Hüyange shekolan yo me, wunyu ne mengyang phei me ünyu ne mengpu-a, Roja Devi Lohan ngohnang she inang. Ya wangpeng 70 me hei, sheko hayim ja pupu she inang. Üne nyulan yo me hayimlan shepupu nyuyong-a, Mrs. Feodor Vassilyev ngohnang she inang. Ya-e wangpeng 1725 to 1765 mong me 69 hayimlan pupu she inang. Tüokhei laipulan hüyange subscribers lan, kahtoknyu ken phei me nyulan nyih-a hangke yah, üne nyulan nyih me hanghi ling, hatüopa video kaiye pong tampu ngohnang. Sha-a, iye tampu ngaolan yo me shemeipu üne nange sheliangpu-a hanghi she, hatüo comment section me nyanne haolak jingne she yoppe tonang. Ükimne hatüopa channel me subscribe ne menge ngohpu nyulan, hüyange hatüopa video te laiye ngohpu nyulan, numan moilan te Kahwange yelakpe moiman shi, hüyange Happy Mother's Day salam-o jaine tamnang. Video halan me shonnang, laipu moilan te minyong phanang.